udeb lam donya nyoe butuh bermacam keubutuhan nyang nama jih rezeki. Tiep peungalaman takalon. Pakon ureuëng hana geujak mita iéleumé? Masalah sibok bak mita rezeki. Pakon ureuëng jiôh bak masjid? Alasan sibok jak mita rezeki. Pakon ureuëng hana seulamat dari neuraka? Karena abéh umu hanya berpikir untuk rezeki. Sibok pikeran seumiké, sibok tuboh bekerja dan bergerak untuk mendapatkan kebutuhan dan fasilitas udeb lam donya nyoe. Maka Imam Ghazali neubri solusi. Kiban cara rezeki nyoe bék sampai iba hue geutanyoe u neuraka. Tanyoe peureulée tapajoh bu, peureulée tajieb ié. Cit peureulée tanyoe manusia kon malaikat. Tapi bék gara-gara bu, ié, teumpat tinggai jeuet keu seubab geutanyoe asoe neuraka. Nyoe jeuet takalon. Nyoe ureuëng tayue ibadat, tayue jak seumayang, peuet rakaat nyan meukarat. Hék that bak rukuk seumayang. Hék that bak sujud seumayang. Tapi ci keuh tayue rukuk watée geuseumula. Lam uroe tarek ék geurukuk. Habéh uroe nyoe sambong singoh, habéh singoh sambong lusa. Hana piôh-piôh rukuk. Nyang bék dirukuk keuh bak ibadat keu Allah Taala. Seandai jih Jumat geurukuk geuibadat keu Allah Taala lagée geurukuk lam blang, meusaboh lam syeuruga. Ih, tapi masalah rezeki nyoe. Bak yo keu gasien, hana jadeh tamong syeuruga. Bak yo keu papa, hana jadeh seulamat dari neuraka. Maka peureulée iéleumé kiban cara rezeki nyoe bék sampai menghancurkan masa depan abadi tanyoe. Maka neubri solusi tawakal. Ureuëng meuiman dalam persoalan rezeki harus na sifeuet tawakal. Nyang keudua, keugalauan pikeran. Pikeran nyang hana teunang. Dalam tajalani udeb nyoe hana tatuoh teuh pilihan nyang paleng teupat untuk udeb nyang paleng gét. Meunyoe lam peusoalan kaya ngon gasien, galau, ulôn nyoe ék kaya. Peue sabe-sabe gasien trok ngon maté. Peue gét gasien, peue gét kaya, nyang inan mumang dirawat. Sehingga na ureuëng trok tuha peue teubiet su. Ilôn mulai manyak sampai ngon tuha susah sabe-sabe. Gasien han kaya-kaya, susah han seunang-seunang, sibok han habéh-habéh, ngon hana trok-trok. Bak geubayangkan sang meunyoe kaya seb mangat. Sang-sang meunyoe ka gasien nyan seupôt donya. Tapi ureuëng meuiman kon meunan. Ureuëng meuiman tidak pernah hancur karena kekayaan, juga tetap selamat walau dalam kemiskinan. Gasien that para sahabat, tetapi hana pernah menghalangi ureuëng nyan menjadi pengukir sejarah, pejuang-pejuang iman. Terkenang nama geuhnyan trok ngon uroe nyoe. Pakon? Tawakal geuhnyan keu Allah. Kiban ureuëng tawakal? Ma fi yadillah ausaq mimma fi yadi. Peue nyang ka neutanggong lé Allah nyang dalam keukuasaan Allah, leubeh geupeucaya keutimbang deungon peue nyang ka na bak jaroe droe. Breueh nyang ka na i rumoh hana yakin jeuet keu raseuki geuhnyan. Raseuki geuhnyan teutap nyang bak geutuléh lé Allah Taala. Hana sapeue na bak jaroe keu singoh, teunang pikeran. Aman. Keugalauan pikeran. Ya teuntang pakiban keuhidupan, peue gét meunoe, peue gét meudeh, nyan hana jeuet keu bingong. Ureuëng meuiman na solusi, yaitu tafwid. Udeb lôn teuseurah pilihan Allah. Meunyoe gét bak Allah udeb lôn susah, lôn galak keu susah. Meunyoe jroh bak Allah udeb lôn seunang lam donya nyoe, ka kheueh lôn galak keu seunang. Keu susah pih hana yo, keu seunang pih han that galak. Kiban nyang na atô lé Allah. Sehingga dalam segala hal neupeurunoe lé Nabi tanyoe yue istikharah. Yue jok pilihan keu Allah deh. Han jeuet tapiléh keudroe takot salah. Watée hana taturi lé teuh nyang gét, teuh nyang hana gét, teuh nyang paih, teuh nyang hana paih. Geupeurintah istikharah. Istikharah nyan hana meucéh bak piléh jodoh. Ateueh nama nyang hana pasti gét atawa hana pasti brok, tetap serahkan pilihan kepada Allah. Apa yang dipilih oleh Allah, itu yang terbaik. Sehingga aman. Apabila udeb memaksa kehendak, beulagée heuet nafsu geutanyoe, nyoe reuloh. Ureuëng meuiman lam udeb nyoe selalu memiliki hati yang rida dengan qada qadar Allah.